Nkuko abarundi bahoze babigira kuva kera na rindi mu muco wo gufatana mu nda no kugaragarizanya urukundo babicishije mu gusangirira hamwe mu kunywa no mu yindi myidagaduro ku munsi wa gatandatu genekerezo rya 3/0/2026 uburongozi bwa komine Tangara bwaratunganije ibirori byo gutangura umwaka mshasha mu kanyamuneza bufadikanije n'abanyagihugu biyo komine. Ivyo birori byaranzwe n'amahiganwa atandukanye ahanini ay'umupira w'amaguru hamwe n'utundi tugenegene tw'umudiho twaherekejwe no gutangirwa udushimwe dutandukanye kubarushije abandi. Kuri stade Tangara harabaye utugenegene twishi two kwidagadura twari tugizwe nko guhiganwa bagendera mu mifuko kugwaruka, guhiganwa buzuza amacupa y'amazi bakoresheje umunwa, guhiganwa bagendera kuri sankoko, guhiganwa bajya imikate imanitse ku migozi batayikozeko, hamwe n'ibindi bikorwa byinshi byashimishije cyane abari ngaho. Ivyo birori byari byitabwe n'abategetsi batandukanye harimo umustanteri wa komine Tangara Ndikuryayo Jean Pierre, umunyamabanga nshingwabikorwa wa komine Tangara Misago Philibert, umushinga amateka yatowe muri komine Butanyerera Nduwimana Vena, umuhanuzi wa mustanteri Ngenze Buhoro Marite, hamwe n'abandi bategetsi b'abanyacyubahiro. Ku ruhande rw'amahiganwa y'umupira w'amaguru, zone Taba yarahuye na zone Remera mu rugamba rwo guhiganirwa ikibanza cya gatatu, aho zone Remera yatwaye itsinze zone Taba ibitsindo 3-0. Mu rukino rwa nyuma rwari ubwo guhiganirwa inka y'ishashi, zone Musenyi yahuye na zone Gashikanwa, aho zone Gashikanwa yatwaye itsinze zone Musenyi ibitsindo 2-0. Mu kiganiro yahaye abamenyesha makuru, mustanteri wa komine Tangara Ndikuryayo Jean Pierre yarasiguye imvo n'imvano yo gutunganya ivyo bikorwa, akavuga ko ivyo bikorwa vyari bigamije gukomeza ubumwe, gufatana mu nda no guteza imbere imigenderanire myiza hagati y'abanyagihugu. Yego niko twaratunganije inkino muri ino mpera y'umwaka. Izo nkino zari zifise intumbero, ubwa mbere twazitunganije mu mpera z'umwaka kugira ngo ego niko urwaruka rwacu rwinonore, rumenyerane, rushire hamwe, ariko kandi twarazitunganije kugira ngo twipfurizanye umwaka mwiza mu kanyamuneza, abantu bahimbawe, dutangura umwaka abantu bahimbawe bariko baratwenga. Mwabibonye harimo inkino zitandukanye, iruhande y'urukino rw'umupira w'amaguru harimo inkino zitandukanye, kwiruka kuri sankoko na karanga k'abarundi, guhiganwa, kugira amahiganwa ijanye n'imico y'ikirundi, hariho gusiganwa bari mu mifuko, hariho gufungura umukate, bakagira ihiganwa umukate bitoroshe gufungura wene na ku kagozi gatonya, n'ibindi byinshi cyane. Hanyuma aho hose kwari kugira ngo abantu baronke akanya ko guhimbagwa, dutangura umwaka duhimbawe, dutangura umwaka dusezerane, gucungira umutekano aho tubaye, gukora ibikorwa by'iterambere aho tubaye, abantu turonke iryo jambo turibabwire ariko bahimbawe bariko baratwenga. Yarongeye arashimika ku iterambere n'imyidagaduro bidashoboka hatari umutekano, aho yemeje ko mu karere arongoye ka Tangara umutekano wifashe neza. Muri rusangi umutekano wifashe neza muri komine yacu, kuko no muri no minsi mikuru irangiza umwaka, haba ku Noheri, haba ku munsi w'ubunani, abene igihugu barahimbawe mu miryango yabo, atakabaka kazana gatonya. Rero nkavuga nti umutekano ku mbibe zose za komine ya Tangara, umutekano wifashe neza. Mu bijanye n'imfashanyo zatanzwe muri ivyo birori, abanyagihugu bashika 180 ba mikoro make bararonkejwe imfungurwa zigizwe n'ibiro 5 vy'ifu n'ibiro 3 vy'ibiharage.
Musitanteri yamenyesheje ko ico gikorwa cari kigamije gushigikira no gufasha abenegihugu mu ntango y'umwaka mu kwiginana umwaka mshasha. Twari twiyumviriye yuko tutogira umunezero ari twebwe twenyene, ko hatogira umunezero abiyumvira yuko bafise abishoboye gusa, ariko twiyumviriye yuko twosangira umunezero n'abafise amikoro make, babandi nyene banyokuru bacu batagira kumbure kibegeranya cyane, batari kumwe n'abana babo, badafise abuzukuru babavomera, babandi nyene bafise amikoro make bamwe nyene tuvuga tuti aba bantu nabo gutungwa n'umuryango. Natwe nk'ikomine turi umuryango, abanyetangara turi umuryango, twashimye rero kugifatanya nabo bantu bafise amikoro make kugira ngo dusangire duke dufise nabo uyu munezero uri ngaha, bibagire yuko hari ibibazo kumbure baba bafise, basi hacemo n'umunsi umwe bahimbagwe, tubahe agafu, tubahe uduharage iruhande yukurorera ibirori. Erega nabo barorereye ibirori burya bongereje iminsi yo kubaho, bariko baraba abana ingene basiganwa mu magunira, ingene bajya imikate, ingene babuzuza amacupa n'amazi n'umunwa. Ivyo byose babanje kubirorera, barahimbagwa, bararyoherwa cyane. Hanyuma rero duca tuvuga tuti reka rero dusangire kuri bikenya dufise, nabo tubaramire basi n'umunsi n'umwe baronke utwo bafungura nabo uyu munsi. Izi ntango z'umwaka tuzitangurana akanyamuneza, haba abo twovuga bafise ico birengeje uko bishoboye, ariko kandi haba no muri abo nyene bafise amikoro make, twese umwaka tuwutangure kumwe. Uwurongoye komine Tangara Ndikuryayo Jean Pierre yarateye akamo izindi ndongozi z'amakomine abasaba kwigana iyo ntumbero yo gutunganya ibikorwa bigamije kunwana, gufatana mu nda no gutsimbataza ubumwe bw'abanyagihugu. Ndavye izi nkino ingene zari zimeze, ingene zari ziryoheye ijisho, nkabona ingene abantu bahimbawe, ingene abantu banezerewe, nkabona n'abafise amikoro make ingene bagiye baryohewe, nkabona haba ugwaruka haba bakuze ingene twese bihimbaye, ukabona yuko abantu muri urya mwanya twari mu birori, ukabona abantu yuko imitima yegeranye, bose bariko biyumvira kumwe, bose bariko bahimbagwa kumwe. Akamonotera bene wacu nuko gutunganya inkino nk'izi biryoshe, boshobora kuzitunganya mbere ikindi gihe tukaza turatumiranira, mbere tugakora n'amahiganwa kugira ngo tuze turaryosha ibintu, turyohereza n'abene igihugu caturagije. Ku migwi yahiganirwa ikibanza ca mbere ariyo zone Gashikanwa na zone Musenyi, uwatsinze n'uwatsinzwe basabwe kubandanya bunze ubumwe, atanga n'impanuro zitandukanye zo gukomeza amahoro n'imigenderanire myiza. Umugwi watsinze ijambo nobabwira niryo kutimenyera. Umuntu arashobora kuvuga ngo nabaye wa mbere agaca yibaza ngo azokwama ari uwa mbere. Ivy'umupira biragoye n'ukuri, umupira uridunda. Mwabibonye umukino ugitangura nta numwe yari kwiyumvira yuko zone ya Gashikanwa ariyo yari gutwara igikombe. Umuntu wese yari kwiyumvira yuko zone ya Musenyi ariyo yari gutwara igikombe, kuko nibo bari baremereye cyane umugwi wa zone Gashikanwa. Ariko mwabonye ko byatinze bigahinduka, abantu umugwi babona yuko ari uhabutsinda si wo havuye utsinda. Rero umugwi wabaye wa mbere ntiwo kwimenyera ngo biyumvire ngo byose bizokwamangwa ari uko bimeze, ngo bazokwamara arabambere. Ahubwo no munsi ko babaye abambere bace biyumvira yuko nyabura imigwi yose bazohura ariyo migwi ya mbere, kugira ngo baduze inguvu, baduze baduze ishaka kugira ngo baze bame baba abambere. Ariko kandi afise ijambo mbwira umugwi watsinzwe n'iyindi migwi yose itashoboye gushika muri rihiganwa rya nyuma, nuko haburana babiri hagatsinda umwe. Naho byari kugenda gute, twari gufuma turara ngaha, twategezwa kuva ngaha turonse ubutsinda. Rero ivyo ari byo byose naho hatatsinda uwatsinze hari gutsinda n'ubundi. Rero bumve yuko haburana babiri hagatsinda umwe, nejo bundi. Uno munsi ihiganwa novuga yuko ni intango inkino nk'izi ntizari bwabe, ariko turazitanguye ubu tugiye kuzobandanya. Rero bumve abatsinzwe
yuko ari bisanzwe uno munsi batsinzwe ariko kandi nabo bagire ishaka bagire inguvu ejo bazotsinda. Ivyo birori vyo kwigirana byarangiye hatanzwe udushimwe dutandukanye kubahiganywe mu tugenegene mu mupira w'amaguru no ku ndongozi z'imigwi zagize uruhara runini mu gutunganya ayo mahiganwa. Ku migwi yahiganirwa ikibanza ca gatatu, zone Remera yaronkejwe amafaranga 250, zone Taba iroswa amafaranga 150 aherekejwe n'imipira mishasha yo gukina. Ku migwi yahiganirwa ikibanza ca mbere, zone Gashikanwa uretse gutahana igikombe yaronkejwe amafaranga ashika ku 700 n'imipira 2 y'umutonore yo gukina, mu gihe zone Musenyi yaronkejwe amafaranga 500 n'umupira umwe wo gukina. Mu gusozera ivyo birori, musitanteri wa komine Tangara yaribukije abenegihugu kubandanya bijukira igitegwa civoka, kwinjira mu makoperative mu ntumbero yo kwiteza imbere. Anamenyesha ko ibikorwa vy'inkino n'imyidagaduro muri iyo komine bigiye gukomezwa kandi bigashigwa imbere gusumba.